Bagaetso madume gape ra lo amogela Pilanesberg TV le Jean Letsholo tsa Bakgatla ba bantle ba Kgafela. Re mo go tsa mafatshe a Bakgatla ba Kgafela mme segolo re tobile modimo Mma-Ijoo Welgespruit e kile ya thuntsa dithole ya tsena dikgotlatshekelo ya ba ya fitha kwa Constitutional Court. Pele e ya ko Bakgatla ba Kgafela ka fa lesetlheng mmogo le ba se fetile ba lile sa Mma-Ijoo gore go ntle le dipuisano le morafe ba tsetswe lefatshe le akaretsa masimo le akaretsa mabitla mafulo le mekgoro ya bona. Selelo se sa bona ke gore ga go a nna le dipuisano mme tota ba ne ba ka kgatlhegela gore maine ona o nne teng o tswelele pele ga fela o sa kgoreletse diporojeke tsa bona tsa temo e ba iphedisang ka yona mo lefatsheng la bona la Bakgatla ba Kgafela. Mogaetsho motho montle jaaka o iponna go ne go le teng kgosing ya Lela molefe John Pilane, go le teng go tswa DMR Department of Mineral Resources Deputy Minister Olifant, go le teng kgosi Ramono Pilane lentswe, morena Motšhele Pilane, morena Rampho Pheto a moa wa gagwetlhe o tswelele go robala ka kgotso mmogo le meyara wa Moses Kotane re ra le sole diale le ba baneng ba mo potapotile mme gape go ne go na le baemedi go tswa ka fa merafong ka fa dimaeneng. Monna kwa tsore bora mane re mo re masika wa bothe ba le go ding a re bi ka letho ke bua di khantene di rosa nta ke tsa ka bukutshwane ke re khosi nyalala ga ka ba skila bua mafoko a gore e kampane la mpolaya lo kholo bona go lo thuba khele bata se le se batla go ro re ngale tene re batla tsa di khanga ba re khonane ya ba re dumalane ke na thabile go tsinya ya minister ke premium eknamo le wa ke premier modisa no ke ba kwa ditle ya no lo ena otli mara bona tshalo mariano sa ilente to gala khanyi gajiwe kwa justice ka o tla lata you are late Hospital or Lela. Let's go around the busy. What did he want? Let them go. What's a lot to become go? These people were never consulted. People that is about one of us, one of anything. I don't know what that's it. I made an example, the arm of his support. Now, Minister, here's the problem. The mine can take an MOU together with a higher office, finally a memorandum of understanding in absenteeism of Morafi. Now it means the understanding of the MOU is between the mine and Morafi. Now the same MOU is there between the municipality and Office of Coast, but Morafi does not know the contents of the MOU. As we are sitting here, investors ki consulte batho ba ba relevant batho ba eleng gore mafatshe ke a bo bona ene di khatso tsotlhe tsa go di tswang teng tse go ka di lebella minister batho ba go leng against le bona ga ba tshwana dipampiri mara lona le dipuse le pala go bolela motho gore rawe since re tswa kwa e be re fitlhe
ntse go di dipampiri wena ga wa di tshola o itshegetsa ka dipuo tse nne le gore wena o ne o gatelela ba bangwe ka gore o ne o berekisa tšhelete ya bona go ba wina ko kgotla a ba utlwisa batho ba bang botlhoko gore ene o magetla re mo file magetla rona then magetla a naga a ira gore a gatelele rona batho ba re swang ka bo o tshwere tšhelete a rona o berekisa ka mpa a ratang ke eme minister utlwa botlhoko wa gae 2015 ke dikgomo ka tla gore nne ke lema e be ke tsaya letlhakale ke lesila ke ira dikgomo tse soritse letlhakale di supi ba se bapanyana mo se ke shile mo mari bule kwa ka tshime so itsele o tlo se bapanyana 2015 2016 2015 so go mo dile 9 ka mabata na tsona a ke tswa isa go ka ka minna ha ke tswa isa go ka ka 16 so go mo dile 7 le mana tsona ha ke tswa go mo ka ka e ka ba ka e tshwarela mo yeng utlwa botlhoko ga ke se gore ra le tlhompo tota mo ne go ropana no se go tlhoga tlhaga ka mo dimi ke tlhompo fa ke a go bona se botanya ka se ba o itse sentle kana ka ba go tlopa mo go se editse o itse sentle gore go teng go e be go te go stadium ha go tsena go stadium go re batho ba le kae ba le 7 batho go ba la financial report ya 32 villages ya botsa gore ba gaetso na re bila ga e go ba di financial report ya batho ba le 7 ma re bitse 32 villages in stadium se ai le ke go di mo go go di mo ma poi sa bo da tla go ta no ite ba re ba tla ba re ba ni wa tela ke na ba gaetso ba kgata tsa bo mogete ene le fasile ba tota gore ba ntse kgomo ba ba re bone ke la bone le fasile ha o ka sa wanna yalo fa re di shemo le fasile la rona le go o bula di mane tsa di mane ke sa gago ke sa bakgatla akere ke le ba go bible ke ba tlo bakanya kga akere go bible e bua ka mmushi le go emeletsa thusa setšhaba sentse se le go egepete gore se kanana ka tshebo yanong ke batla itse gore ana repilana ke ga kgosi ya rona a ke mmushe ore ke Tafita yo di la bona mosadi ya horia a ba go lo o matshwaro a ke itsele ene na kara bonko bo re fa ja gore le re buisetsa le lefatshe la rona la Welgespruit le tsereng kwa ntle gore le rona wena le batho ba o na le bona number 2 e nngwe gape o eteledipele bo bo ka fa bone bo bo ka ntlha ka fa ga bo sa batla o etapele bo ba itse bo re utlwisa botlhoko ba e leng gore ga re itse gore re ka re bo re kgaogantswa ke bona ba tswa re go na le bakgatla ba na re bakgatla ba kgafela bona ga re itse gore ke bakgatla ba boka ana ba re kgaogantse le bana ba rona rugile ke bana ba ngono ba boeteledipele bo ba rekileng ka tšhelete mare ke simolola ke nna maswabi ka se ntata sebitsweng fa se bileditsweng morafo le kana ba kopa thuso mo go ene e be nna gore ga tshwantse a ba fe se ba se tlhokang e be nna gore o ba botsa potso ka potso go bua mme mogolo ke a dumedisa bakgatla ke dumedisa ditafole e re eteletseng pele o buang fa ke sa ka le mopheto ka tsaro ka lenyalo le senwelo nna ke buang ke le fa ke tsaletswe kwa lefatsheng le le la Modimo Mmalo ka 1934 fa ke tsaletswe kwa lefatsheng la Modimo Mmalo le nna nkare ke batla diaparo tsaka tse ke baleng ka tsone ba di epela yalo bakgatla nako kwaka kare lefatshe la Modimo Mmalo ke la rona e le bosigo e le motshegare lefatshe le le rekilwe ke bontata rona mogolo le bontata rona le ba re Modimo Mmalo go ga ise lebetse ba ba bitsa leina la Modimo ba re Modimo Mmalo lefatshe le la Modimo Mmalo
ke lefatshe la motho wa lesetlha. So mabitla go luang ka ona le dikgomo tsa batho tse di swileng ene mo rona mo ya ka re bona dia go na le ba kgomo tsa bona di leng di a patela go bontsha gore so seo ke nnete kgomo tsa batho nne di iso di a go bontsha gore consultation e ne seo di a go bontsha gore municipality never proclaimed the area industrial area. They never proclaimed it. They are not straight. Question gore di mare linchisa young license. Area yo is a proclaimer industrial area. Thanks. There's a letter, or there were letters, in fact, papers. Tell you, mo hae mo. Do you know what I'm saying? Batsadi ba lebelesiba ha ke ba se ba ka nna ba rogilwe fela gore go te modimo mmalo ba re se dibela se mbulwe who's ke mang go beautiful investor is a person of feeling the go ahead come on lona le bana le palwa go bere ba because batsadi ba lona ke bona ba gana ka mai ya ne ke go ga ke le fatele it's just a little Lela Welgespruit. Lela ke ke ba tshaba la tera. Ka di beso tse di la tera. Ke morema, amen ke serema. Ke tlagadi. Ke morema. Ke ba ra molefe. Ke ba ra pheto. Ke ba ra Pilane. Ke ba ra Mpedi se ka bosi. Ke ba ra Mpedi. Ke ba Mogoroshi. Bana le Molome. Bana le Masiane. Ba Matshego. Bana le Modimoeng. Ke a go leboga Deputy Minister Bagaetsho dumela se dumela ke rata go tsaya tšhono gore ke leboge Minister Bagaetsho gore a ba kgonne gore a re laletse mo kopanong e mo gae le majoro gore a ba amogetse go tla le ba dira ka ene boeteledipele bo botlhe ba re Mfano Bakgatla ka Tlatlapa Bagaetsho thulaganyo e tshwanang le ke selo se re tshwanetseng re tlwaele gore nako e nngwe go tshwanela ke gore dilo ge di batho ba sa di utlwane go buisanwe gape se di kwa ke ntša pedi ga se thata mme ebile mafoko a kgotla a mante otlhe ka mo le bonang tse re sa tshwenyege ge ba bangwe ba bua dilo tse seng tsona ka gore mo kgotleng gape mmu a lebe bua la gagwe yaanong rona re tsaya gore ke thulaganyo e tshwanetseng ba bangwe ba ithuta ebile gore go kgonagala gore go ne go na le pharologano batho ba buisane yaanong ke selo se ke tsayang gore re tlo tswelela go buisanwa e be go feleletsa go fitlheletswe ditumalano tse di tshwanetseng ka mafoko ao ke a leboga Bagaetsho pula se dumela